que la definición de bruxismo ha cambiado. No, bruxismo no es lo mismo que comprendemos. Desde toda mi trayectoria, donde aprendí, donde todo esto, siempre pensé que bruxismo es el rechinar los dientes. No, en verdad, bruxismo no es solamente rechinar los dientes. Bruxismo es más do que eso. Tradicionalmente vinculado al rechinar de los dientes. Pero las nuevas definiciones dicen que bruxismo no es solamente rechinar los dientes. Bruxismo es esto acá. Es un acrónimo de una sigla en inglés que le llamamos acá. Vamos a poner RMMA. ¿Qué es RMMA? Escribe tú en tu ebook también. RMMA es una sigla de inglés. Entonces, normalmente de inglés es lo contrario. Inglés es decir, Repetitive Masticatory Muscle Activity. En español podemos decir una actividad muscular mastigatoria repetitiva. Ah, vale, qué interesante. Es decir que bruxismo no es rechinar los dientes. Bruxismo no hay necesidad de tener dientes. Para tener bruxismo necesitamos tener ¿qué? Una actividad muscular. Bruxismo es una actividad muscular.